Nyan kasat dan tujuan kamoe semata-mata hanya untuk mengingatkan. Meunyoe neuteupeue di balik nyan cukup le fadilah. Lepas daripada itu, intinya kalaupun nyan pengalaman ukeue gurée. Nyoe pengalaman ukeue, neudeungoe lôn, pengalaman ukeue, apapun droeneuh cok video gob ataupun nyoe jih, nyan na undang-undang gurée. Dan ilôn hai banyak masalah nyan dengan Tuhan. Sekalipun watée kamoe cok video droeneuh na undang-undang dan perhatikan Cut Bul ukeue pih treuk, bék lé peugét video-video meunan. Setuju, Cut Bul? Dan lôn pih lakée meu'ah keu rakan-rakan mungkin nyang na hinoe ataupun murid-murid gurée. Di sini Cut Bul tidak ada satu kata pun yang kasar ya, teman-teman. Bék enteuk trok keudeh haba-haba lôn gasa ngon gurée, hana. Dan lôn hormati droeneuh sebagai teungku dan bagi lôn teungku nyoe memang sangat-sangat luar biasa karena watée maté peureulée keu gurée. Meunan mantong, memang sangat-sangat luar biasa karena watée maté peureulée keu gurée. Meunan mantong. Kan gurée, bahwa nyan na undang UU ITE, nyan jelas video lôn dan video droeneuh. Nyan meunan mantong gurée. Oh. Meningkatkan keimanan bangsa Aceh. Tapi tidak sepantasnya gurée cok video gob hana izin, menyebarkan video lôn tanpa izin, itu bisa menimbulkan fitnah juga, gurée. Nyang meunan sagai lôn sampaikan. Dan lôn hana lôn panjang lebar lé. Intinya memang lôn sampaikan. Cici neudeungoe ilée nyan. Kiban lôn neudeungoe ilée. Biuk-biuk dalam peugah haba. Boh cit neupeugah laju. Nyan kasat dan tujuan kamoe semata-mata hanya untuk mengingatkan. Meunyoe neuteupeue di balik nyan cukup le fadilah. Dan fadilah nyang pertama ilée, video Cut Bul nyang ka neupeutayang nyan adalah video nyang deuh aurat. Nyan hana mutahu ilée, peue asli ngon palsu hana mutahu ilée. Ka. Bila seandainya lagée nyan sikap Cut Bul neupeutayang video bak media, nyan saboh keusalahan. Saboh keusalahan, nyan aurat ka teupampang indah i luwa. Meunyoe kamoe bi naseuhat untuk jak bak rumoh Cut Bul, meunyoe kuasa nyan hana cerita Cut Bul. Nyoe sekedar naseuhat secara lisan, secara video ilée, supaya mangat tabi tée bahwa nyan salah. Meunyoe ka nyan salah, seleb-seleb laén bèk ikuti lagèe nyan, Cut Bul. Nyan nyang salah droeneuh keupeue neucok. Meunyoe ilôn miseu meunyoe contoh kan, nyoe Cut Bul lôn keuneuk video droeneuh nyoe, keuneuk sampaikan bak ureueng masyarakat Aceh bahwa bèk lagèe nyoe contoh tauladan. Ilôn hana beungèh gurèe. Meunyoe lagèe nyan neupeugah, lagèe nyoe neupeugah, lôn hana beungèh. Tapi nyoe tameungon di tanyoe hana, kôm hana, salam hana, neucok. Kan nyan hana kaitan, Cut Bul. Oh, nyan hana kaitan nyan. Hana kaitan. Masalah meungon ngon hana meungon hana kaitan. Nyang lôn neuk peugah, na salah. Aci Cut Bul jaweueb, na salah video nyang Cut Bul bri. Teungku. Ci neudeungoe ilèe kiban cara droeneuh cok atra gob tanpa izin, nyan sama cit pancuri gurèe. Walaupun tujuan droeneuh niet beugöt, droeneuh tujuan lôn teupeue droeneuh tujuan niet beugöt. Kiban cara neucok hak gob sedangkan hana neulakèe izin bak gob. Nyan hana neulakèe izin walaupun tujuan droeneuh untuk menyebarkan ilmu syiar-syiar agama nyang göt. Lagèe tacok Honda. Meunan mantong gurèe. Terlepas dari video lagèe tacok Honda. Kan tacok Honda, inti jih meunan mantong. Berarti lôn lakèe meu'ah bak Teungku Wali Al-Bukhari. Inti jih lôn ka lôn meurumpok lagèe nyoe ngon droeneuh, ka lheueh lôn sampaikan bak droeneuh bahwa dan lôn pih lôn lakèe meu'ah terlepas daripada itu. Intinya kalaupun nyan pengalaman ukeue gurèe. Nyoe pengalaman ukeue, neudeungoe lôn, pengalaman ukeue, apapun droeneuh cok video gob ataupun nyoe jih, nyan na undang-undang gurèe. Dan ilôn hai banyak masalah nyan dengan Tuhan. Sekalipun watèe kamoe cok video droeneuh na undang-undang dan perhatikan Cut Bul ukeue pih treuk, bèk lé peugöt video-video meunan. Setuju, Cut Bul? Di kamoe han meutegur lé pih. Gurèe, ilôn kan meunyan kan video yang memang lôn posting bak TikTok. Nyan na oknum-oknum yang ngambil video saya. Jadi, mau jih kan droeneuh sebelum neucok video nyan, lôn hana beungèh. Oh, tujuan gurèe göt, lôn hana beungèh. Leubeh göt lom tujuan droeneuh göt untuk menyampaikan. Tapi apa lebih baiknya, sebaiknya gurèe menyampaikanlah dengan peribahasa, bahasa yang lebih baik lagi, minimal na konfirmasi lah. Nyoe bui ka kucok video kah beuh, nyoe kucok video kah, nyoe gara-gara kah bui nyan. Lôn leubeh göt gurèe. Tapi meunyoe neucok lagèe nyan droeneuh tujuan hana ingin nyoe ingin jih, nyan sama cit gurèe. Jadi leubeh göt bèk panjang lebar, bèk nyang na teuk pike lé gob tanyoe dawa-dawa, padahai lôn hana dawa ngon droeneuh dan lôn Tuan Pi, dengan besar-besar hati, dengan sangat-sangat kerendahan hati lôn lakée meu'ah. Mungkin gara-gara lôn pih, iron pih ka terbawa-bawa emosi ataupun memang tujuan droen. Hana emosi. Meunan mantong gurée. Dan lôn pih lakée meu'ah keu rakan-rakan mungkin nyang na hinoe ataupun murid-murid gurée. Di sini Cut Bul tidak ada satu kata pun yang kasar ya teman-teman. Bék enteuk trok keudeh haba-haba lôn gasa ngon gurée, hana. Dan lôn hormati droeneuh sebagai teungku dan bagi lôn teungku nyoe memang sangat-sangat luar biasa karena watée maté peureulée keu gurée. Meunan mantong. Ka jeuet lah gurée beuh, nyoe pih ka teungoh malam. Nyoe Cut Bul tapeubutuh, arti jih tanyoe bék beungéh-beungéh cit tangkai lé. Nyoe bék beungéh-beungéh cit gurée, tapi Tuhan geucatat peue nyang droeneuh peugah, tujuan droeneuh kiban. Oh, masalah, jadi meunan gurée beuh. Lôn nyoe hana lôn perpanjang masalah nyan. Oh, masalah video lôn ka na neucok, tapi neuingat gurée bahwa nyan na undang UU ITE, nyan jelas video lôn dan video droeneuh. Nyan meunan mantong gurée. Oh, masalah enteuk kiban di kemudian hari, nyan urusan likot. Yang pasti tanyoe nyoe ka lheueh wajah, ka lheueh meurumpok lah lagée nyoe tasampaikan. Dan hinoe pih saksi ramé that gurée. Karab 3000 droe. 3000 droe hinoe. Dan awak hinoe pih hana nyang bangai, hana nyang bangai, hana nyang bangai dan awak nyoe pih iteupeue undang-undang. Mandum sehat. Alhamdulillah, mandum sehat. Cara teumiki beugleh-gleh geutanyoe. Ya, ya, betul, betul, betul. Makna jih peue? Meunyoe nyang salah tetap salah, meunyoe nyang beutôi tetap beutôi. Qul ja'al haqqu wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa. Meunyoe ka trok beutôi binasa salah, Teungku. Ata salah, payah tapeusalah, hanjeuet peubeutôi. Meunyoe nyan aurat, payah kheun aurat, bék kheun hana aurat. Meunyoe nyan saboh keusalahan, payah kheun salah, hanjeuet peubeutôi. Nyan tanyoe beucarông bak pilah-pilah nyan. Beutôi, gurée. Dan meunyoe memang ka salah, meunyoe memang ka salah, wajéb na ureuëng tegur. Wajéb na ureuëng tegur. Meunyoe tapeubiyeu akan merajalela. Meunyoe tapeubiyeu. Beutôi, gurée, beutôi. Dicontohkan lé ureuëng laén, kemudian ipék video yang sama lagée nyan, karena ka viral video nyan, sehingga maraklah dengan video-video bentuk lagée nyan. Maka payah beuna ureuëng nyang bri nasihat supaya mangat tabi gambaran bahwa nyan salah, nyan beutôi. Meunyoe ata salah hana tapok ngon ata beutôi, maka nyan tanyoe mandum-mandum lam keuadaan salah. Nyang meunan. Jeuet gurée, jeuet gurée, hana peue-peue, meunan mantong gurée. Dan iron pih berarti lôn ka salah, dan iron pih salah cit ka neucok video. Ya, ya, berarti beutôi. Sama-sama salah jubul nyan. Berarti ron pih neuakui gurée, ron pih ka salah. Beutôi, beutôi, beutôi. Ya. Neuakui bahwa ron pih salah karena neucok izin, neucok video lôn tanpa izin, terlepas nyan video deuh aurat hana aurat, inti jih gurée pih salah meunan mantong. Oh, masalah enteuk, tiba-tiba enteuk nyoe ka na hinoe jih video, cuman lôn meunyoe bukti video ron memang ka lheueh lôn simpan. Meunan mantong gurée. Berarti kurang leubeh lôn lakée meu'ah. Meunyoe na salah kata gurée beuh, inti jih, UU ITE nyoe na memang, cuman terlepas dari apapun nanti, iron pih na masa droeneuh, iron ka na pendukung droeneuh nyoe beutôi lagée nyoe jih. Cuman, yang namanya, kiban, tanyoe sama-sama manusia meunan gurée beuh. Berarti droeneuh salah, lôn pih salah. Inti jih meunan mantong, droeneuh akui droeneuh salah, berarti penonton ngai teupeu. Oh, gurée nyoe salah geucok video gob tanpa izin. Dan ilôn pih salah, lôn akui lôn salah meunan. Ya, berarti neuingat lé ureuëng droeneuh, salah lôn ka lôn cok video gob tanpa izin. Ya, beutôi. Nyang mantong tu. Meunyoe seandai jih gurée meuneuk nyampaikan, nyoe keuneuk peuingat si Cut Bul nyan bék kureueng aja that, bék lagée bui that. Neujak u rumoh gurée, tanyoe silaturahmi dan lôn buka pintoe lapang-lapang keu siapa pun yang mau mengingatkan saya. Meunan mantong gurée. Ka jeuet lah gurée beuh, lôn lakée meu'ah nyang meunan beuh. Gét, jroh-jroh. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.